Isichotho esifike satshabalalisa amagumbi amabini nelesithathu lenqununu kuquka nenxalenye yezindlu zangasese sisiphule uphahla kwachaphazeleka umbane nezixhobo zokufunda. Iincwadi zabantwana zinethile nanjengo senibonile nee-files zeetitshala zimanzi kunzima kangaba ngoku kufuneka sikhombayine ii-classes, which ke into enzima leyo kakhulu kootishala into kokuba ukhombayine ii-classes because we've got numbers kwesi sikolo. Abazali ngomlomo kasihlalo webhodi elawula isikolo babongoza isebe lemfundo esiseko kweli phondo ukuba lisondele kweli ityeli nanjengoko esi sikolo sithwaxwa yimozulu emaxongo ityeli lesibini. Batyhola ngelithi umonakalo wango-2023 walungiswa ngoncedo lokukhongozelwa yimibutho yesisa. Asihoywanga njengoba sihoywa tu ngurhulumente tu asihoyekanga and then idamage ininji enzekileyo ngezi klasi zimbini. Mbane ntoni ne-TV ne-fridge yonke into zicimile kuyiloo nto nje. Abantwana kunzima ufunda ngoba imatshini zifile. Yiloo nto ke imva kuba kube njalo sibe lapha sicela uncedo kakhulu urhulumente kawube khona apha eSiphendu. Thina silikomkhulu besiqale kwaphansi ukuze uba nesikolo zibe khona yayikwalikomkhulu. Namhlanje futhi sikwalapha silikomkhulu. Ngoko ke asizuyekelela kuloo nto. Abantu abatsha abaquka abafundi kwesi sikolo baqalise kwangoLwesihlanu ukucoca. Isebe lemfundo esiseko liphefumle kwizityholo zokunikela umva esi sikolo ngeemini zikaxakeka. ISiphendu izawuba sesinye sezikolo esizathi kube kanti siyajongwa uba silungiswa kanjani kulo nyaka ka-2025-2026 financial year. Inkxalabo yenqununu oogxabayo nabazali kukuba ngoku kubhalwa iimviwo zesiqingatha sokuqala sonyaka, ngoko ke kunyanzelekile ukuba abantwana beze esikolweni baqundane kumagumbi asindileyo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwisikolo samabanga aphantsi iSiphendu eMqanduli.